laske mind välja, mul on vaja rääkida oma õega. Palun. Ma ei kannata pimedat ruumi. Ole vait. Palun laske mind välja. Võta oma söök. See on viimane, mis me sulle anda saame. Ei. Okei, okay, kes te olete ja mis te olete ja miks te seal olete? Mina olen... las mina enne. Okei. Mina olen Elisabet. Mina olen Adele. Oi, milline kokku sattumus. Ma olen ka Adele. Okei, okay, aga siis mõtleme välja endale mingid teised nimed sellepärast, et meil võib segamine minna. Okei. Okay. Kas ma võin valida? Okei. Okay. Sinu nimeks saab... Hellu. Jah, Hellu. Lihtsalt kutsuda siis, et Hellu. Okei, okay. Väga imelik, aga rahvake. Aga mis su probleem siis on? Mul on kaks probleemi. Mu õde on haiglas. Tema nimi on Eva. Ta tegi enesetapu ja ma ei tea siia oma nimist tema on. Ja mu õde Hanna-Loore. Ta... Ei tähenda, ta ei ole mu õde, ta on mu õde parim sõber. Ta on kadunud keegi röövista. Ma ei tea, kes keegi teemon või... Ja kas te saaksite mind palun aidata? Okei, okay, kõlab hästi. Aga kas oleks veel mingigi lahendus? See on mu telefon. Ja hallo. Tere, kas Adele Pihlak kuuleb? Ja mina kuulen. Helistame haiglast, te jõude Eva pärast. Ta saab kohe haiglast välja, nii et oleks hea, kui te teda vaatama tuleksite. Jaa, muidugi, aitäh. Okei, okay, jääme siis teid ootama. Jaa, head aega. Head aega. Muude Eva saab haiglast lõpuks ometi välja. Tulge, lähme. Teeb on selle, et on üle jäänud. Okei, okay, oodake. Oota. Tere, kas te olete Adele õed? Ei, nad on mu sõbrad. Okei. Okay. Eva, nad on siin. Võid ärgata nüüd. Mida? Eva! Ma tigatsin siin ka. Mul on nii hea meel, et sa nüüd koomast väljas oled. Mul ka. Aga ma räägin sulle tee peal, kes nemad on ja räägin sulle, mis Hanna-Loorega juhtus. Okei, okay, Hanna-Loorega. Jah, me võime võitluseks valmistuma. Mida? Tee peal seletan. Tulge nüüd. Okei, okay, kiiresti. Head aega. Head aega. Samal ajal. Palun, laske mind välja. Tule siia välja nüüd kohe. Tulge välja kohe. Posta võib näha. Tule nüüd. Kobi välja siit. Lähme. Siin tombus. Väga hea. Lahku teie ise ruumist. Kohe. Ja. No nii siis. Hanna-Loore. Peaksin mõtlema Hanna Liira. Hanna Liisa. Kuidas te mu päris nime teate? Ma tean, et olete spioon. Te õdega teab seda, aga te ole mitte. Teil on valida, kas ma tapan teid kohe praegu? Või te olete mulle naiseks? Ja tapate ära 50 inimest. Teil on aega otsustada paar päeva. Võite minna. Vang. Jah. Viiged on minema siit tagasi kongi. Mina nüüd. Miks te teete seda? Mul ei ole valikut. Minge sisse kohe.